Hello? Hello? Helo, Caermareg, Susana, welcome. Yn ôl i Magaf fideo, yeah! Nôl i Magaf fideo. Ti'n clywed slimes? Trwy ddeffo nes i Magaf fideo o fe yn Saesneg, sori, ond fi wedi gwneud cyfarfod a Saesneg. Okay, slime! Slime! Oh, slime has got armour. Armour. How do you describe it? Oh my god. Quick. Okay, ochr fi yw... beth yw left yn Cymraeg i fan? Pwyth. O ie, fi'n cael ei joino... Fi'n joino gyda Ifan, ffrind fi. Yn y sgrin fi. Chwith. Mae un ochr yn gweud Cardi Mawr, na pwy fi, a un ochr yn gweud Ifan! Woo! Okay, hwn yw Battle World ni, a Minecraft. Ein castell we? Yeah, Battle World. Ni'n gael fe. Ond ni wedi galw fe yn Saesneg, sori, ond ni galw fe Our Kingdom. Ww, steak. Ie, nes i'n neud e. Okay, hefyd ni'n mynd i lladd lot o stwff yn y nos. Fi redig mas o arrows. So bofia Infinity nag yw e. Os ydy arrows? Wel, nagos. Dim ond un pob un. Fi angen skeleton. Mae da ti yn bow fel yna, oes e? Chester. Na. Chester. Na i lladd skeletons yn y ffynnos. Ie, Ie, mae da ti'n bow Infinity. na, so yn Infinity nes i cael Ie, gweld mae da o fe. ti'n bow yn chest. Na, Siwr. na, sy'n bia fi. Ni mynd i batlo bach o mobs fel yn y episode diwetha. Fel Oedd hwnna'n Saesneg. Ie, o fan o PlayStation. Ifan, o PlayStation. Ie, A ni'n meddwl, well ni'n neud yn Cymraeg. ie, achos ni yn Gymraeg. A fi angen bita bach o steak ma. Eat some steak. Hei, Cymraeg! Ie, ni cael siarad Saesneg hefyd. So sa'n gwisgo armor Dwi'n fi. neud lot o bwyd. Sa'n gwisgo armor fi. Na, fi mynd Stampy style. Mae da fi iron boots. Da fi iron. Na fi. Hwnnw ffôn fi. Fi stuck yn y drws. No. Never put a Luna before. Heno, neu bryn yn i'n neddol. Yeah. Lle? Cael some... craft table. Cael... sy'n dod i crafting table? Os fan hyn. Os. Ie. Hwnnw desk fi. Whee! Wedyn... Llys gyda hwnnw desk i fan. Ha, games yma. Games yma i fan. Dwi'n coen nhw. Diamond Rush. Diamond Rush. Minion Rush. Minecraft Rush. Chi bobl sy'n wwtio, ych chi'n hoffi Minion Rush? Ie, os chi yn, rhoid comment lawr y gwydod. Le ma lle? Y fideo. Fi'n bara. O, ie, lan to. Cai lan to. Seithi. Na, sdim da fi aros. Nen fi sy'n mynd. O, Thomas, fi ddim yn hoffi lein. Alla i torri'n off. No, ni'n fod jwmpo. Fine. Ges fi Chi'n cyd gweld beth sy'n na? Da fi iron na fi. Goffa fi o'n. O, Thomas, fi'n gwybod beth. Fi'n gwybod beth. Nes o iron i wneud iron books. Yn y crafting table? Never put up. Hwn yw'r crafting table. Mae'n lot yn fwy quick na PC. Achos jyst so ti angen fel rhoi nhw yn trwy fyny. Felly just rhoi nhw. Yn unrhyw le. Fi yn mynd i wneud Stampy style boots. Ok, os chi'n gwybod, mae Stampy yn biggest fan ni, a Squid. Stampy style, fel un mae Stampy. Ond cath yw e. Ie, cath. Skin Daddy Skins Thomas, cath. allai torri y peth yma ar y top?
Ha? Ti'n mwyn? Okay, geid. Fi jyst yn mynd i cael pork chop, so ble mae'r slimes? O, fan hyn. Mae tri hews. Tri mawr. Wow, help. Help ti lan top. A sa'i gyda bow. Fi angen bow. Na, i dwi'n... Wow! A fi yn stampy cell. Dim lot o... Slag. O, no le. Mae lawr reit o bwysig. O, lot o XP fan hyn. Experience. Dano. Oce, fi'n gwybod le mae un. Oce, o, fi'n gweld e hefyd. Dead. Yn dod sgwyrf mae yw fel Wow, fi'n experience. gwybod... Mae hwn yn really good i llawn mobs. Wel, sa'i fod yn ein mot yn nhw. Le mae'r slab? Mae lawr i lod. Fan hyn? Ie, fyna nhw. Lwyt ti? Fan hyn? Ie, fyna, rhywle. Nage ffor hyn. Lwyt ti? Ie, fyna. O, fan hyn. Ok, yn da fi un. Efe doen o'r cwpo. Na un. O, good. Na un ole. Fi gyda fe. Gyda ni lot o armor yn y Battle World. Just ti allu ffitio stwff a ffitio Ender Dragon with e. Ie. Wel, heblaw ti'n cael ei egg. Ie. Fel, ti cofio yn y videos Saesneg. Os fi'n meddwl bod hi'n digwydd bod to. Na? O, cedi. O, na, dwi. Slime. O, na, ma. Safiwch villagers! Yna, sy'n villagers nhw, maen nhw'n gyd i'r sgwyd ffwrdd. Ti di gael nhw mas yn y tyn. O ie, mae blacksmith i gael fan hyn. Na cael y stwff sy'n y blacksmith. Sy'n mewn ma de. 2 diamonds. O, fi safon actually. A bara. Da fi bara, 27. Da fi 2 diamond i collection fi. Wel, da fi digon o barod. O, wheat. Na casglu bach o wheat. Fi di casglu bach yn barod. Fi fynd i'n pleiso fan ôl. Ie. Oce. Oce, fi di wneud y top i gyd. O, ma' angen ni pleiso stwff lawr yna. Falle ni slime yn stwff hwnna. Na. Top. Falle. Creepers gallu clim o labyr. O da ni, fel Battle World. O, Thomas, ti sy'n rhoi top door ar y top yn lle bod nhw'n bydd yn nhw lan. Yep, oce. O, mae da ni, yn y PlayStation i fe, mae da fe Battle World, ie. I chi wedi gweld na? A fi gyda un, ond sa'n ei fideo gyda hwnna to. Sa'n? Clw ma? Ie, clw ma. Fi'n mynd o'r castell. Ie, fi nath mynd o'r castell fan nhw hun, ond nath Ifan just dod draw to fi heddi. Wrth oes ti prem? Os, gyda fi block chest. Fi'n mynd i crafftio fel, oce? Mae blocks fi. Un ti hwnna. Ti ar chocho fi? Ie, fi'n gwybod. O'n i'n mynd i wrth Sword. Dyma. Be ma top doors de? Fi wedi gwneud stampy style ond gyda diamond boots. Diamond stampy style boots. Fi wedi trial gwisgo hein, domon y boots ma, trwy'r fideo i gyd, trwy'r nos, trwy'r fideo i gyd. Just the boots. Just no. Os yw'n marw, fi'n cael gwisgo armor fi gyd na. Wedyn. Os da ti coal na charcoal, mae da fi, so gysg ti hynny gyda fi. Oce, fi'n mynd i rhoi y top doors. O! Be? Os da ti trap stores? Ochr fi. Ie, we. Os yw'n da fi ddigon. Be fi angen? Coal a charcoal. O, mae fan hyn? O, da fi. Mae'n nos. Oce, fi'n mynd i rhoi y top doors. Fi'n gwisgo armor fi, so sa'i sy'n neud y boot challenge. Fi sy'n gwisgo O, boot. Thomas, mae da ni problem bach. Be? O, na, Torches lan top, put torches lan top. That the torches, right? Ie, problem bach. Yeah, then torches. Na, dim ond y problem.
Be? O, na ni'n neud yn y bore. Mae'r rhai yn ei gysgu. O, mae da fi chacol. Da fi chacol. Mae rhai yn ei gysgu dy mor. Mae da fi chacol. So I gallu... Os mae rhai yn ei gysgu. Ie, fi'n neud breakfast i ni. Okay. Gwael. Ie, fi Na cacol. fi digon yn baga. Lle ni'n neud trwstis. Ie, O, fi'n gysgu'n gweld ti. Dim as o'r leaves. O. Anto. Ie. We are a family. With a family. Okay, fi mynd gysgo am fe. I gyd. Ti'n on top. Mae lot o stuff yn yno. Enderman. Ti'n ffind o Enderman? Na, gwrs i. O, breakfast. Neu gwybara. Da fi breakfast. O, nes i biti gwybod off yna. O, mae fi angen ama. Slan. Ama. Slan. Ama. Okay, breakfast even. Okay, log i ddod. Da fi breakfast. Da fi Adro trapdoors. doi. Trapdoors yn y wyn. Yeah. Okay. Mae'n torri ond y dwy fel wedi. Le ma mobs ma. Fi'n gwybod bod creeper hwle. Hwle. O, slab wedi cwbl fan hyn. Ie. Rotten flesh, can nhw. O, hantis yn rotten flesh. Beth sy'n bod at ti? Big slime. A fi ddim yn pryd yn dysgu. Ie, Ifa, mae da fi breakfast i ti mas o'r ein. Okay. Ma fe de. O, fi'n hungry. Da fi, mae da fi... Na, bit o'r breakfast. O. Da fi, fi ddim yn dod 3 hunger bars y barod. Oh my god. Fi wedi bod yn hyneg. So, sefli spent do. Come on, fi mynd eisiau breakfast. Na fi, na i cwcw breakfast. Mae da fi... Fi ddim yn cwcw nhw'n dod sŵr fi. Mae da fi... Come os gwyt ti. Lw ti. Mae da fi... breakfast i O, ti. dyma. Achos mae sŵr... Ifa, fi wedi fynd, ti ôl ti? Mae sŵr fi'n cwcw nhw. Sŵr fi'n cwcw nhw. Da fi saith Os bod ti spa, dyna droi nôl i mi de. Chicken, ti eisiau chicken? O, ia. O, fi llawn nawr. Cero ma! Bucket. Fire! Fire! Dwi'n mynd i llawn slime ma. Really good at bow ar O, bones. O. Bones! O, fi angen arrows na fi angen. O, villagers na. Okay, nos nesa, ni'n mynd i... Ni'n mynd i batlo mobs fel monsters a... monsters. Fel train. Fel creepers a stuff. Has a link called chicken? Weird. Mae weithio ddim yn... Fi o level 7. So we called chicken on board. Fi o level 7. Rwy'n ma'n slime ma gyda knockback. Ie, fi gwybod mae'n nini. Fydd gwyrdd. Go on, Okay, fi'n dod at ti, saving your life. No, I want to see my leg. Oh, I can't see it. I can see where you are. Oh, big Sam coming. Kill it. Hwna slime fi mynd am. Aw. Kill it. Arrows. We get arrows. One number. Ie, fi'n meddwl. Ie, un arrow. Come on, Go on, Fi dod. Na sy'n fawr. Come on. Fi something. Big Sam. Ow. Ow, we are done. Come on, Ciao, Finn. Big Sam. Come on. They're level 8. Send off your child. Oh, go on, Fi'n meddwl bod ni ar goll, as o'n i'n ffili gweld y Go on, O na, edrych map ti, mae Send village the i map. O. Fi'n gweld e. Fi'n fine. Yeah, just dilyn fi. Okay, da fi map. Oh, stick. O, big. Arrows, gallu cael arrows na. Yeah, na i casglu wedyn. Okay, fi llawn slime. Come on, o da fi
feathers. Ie? So allai crafftio slime, allai crafftio... Arrows, ie. Angen... Crafftio arrows efo. Hopefully, mae'n grafwr. Nagos, flint. Ie, mae'n flint. Ond, sy'n ni'n torri'r village. Ddim flint y steel. Sy'n mot, na ni pigo north y skeleton. Wel, yma arrows. Da fi'n yn betwyn. Ti'n agos? 3, mae da ni 4 arrows. Thomas, fan hyn fi. O, na. Na fi 3. Wel, 2. Rhaid fi cael un. A be fwy, ni yr un un sgen. Tuxedo skin. A so ni'n offio. O, stick. Ble stick? Ha? Ei, dim yn ôl. Ble stick ôl? Where's the other stick? Pop chops for me. Oh, that's one cook go. Cow. Pig. Fi level 9. Fi level 3. Fi level 10. Oh. Ah! Fain gyd, dim yn ôl. Dim yn cook. There. So flame fi yn gydion. Mae ffilm fi. Ond yma arrows fi. Fi di rhoi nhw i ti. Oh. XP. O'n i'n gallu chanto o beth. O, ti sy'n ei challenge na? Dim ond tŵd ni'n cael, a mae'n eich survive o'n ôl. Wel, nawn ni neud ni next episode. Nawn ni neud ni next episode. Okay? Is that lamb? Lamb or sheep? Lamb! Oh, I've got ice cream in I've got ice cream. Cow, give me. Ei, fi'n cael yna. So fi'n cwco. I saved your life, dear. Gwan e? Na, Thomas, fi'n sy'n ei na. Fi'n offi neud gwan e. Hei, fi'n mynd really beth ti'n mynd. Gwan e? Gwan e? Gwan e? Gwan e? Gwan e? You're leveling the game. Gwan e? Ie. Gwan e? Oh, fi'n got it. The slime arall yn dod at y te. Gwan e? Ie, mae hwnna far away o fi. Fi'n level 12, neu 3. Fi yn y 4. Fi yn y 4. Neu 3 fi yno. Woohoo! Felly, dadro o beth. Rhywbryd. O, cwbys y soda. Nes i na, oedd... O ie, yn y ceffylau. O ie, sgym da fi ceffylau ar Xbox, fi angen update Da fi o. cyffyle PlayStation. Ie, mae da fi pigs. Mae da fi pigs. Ti'n gwybod ti'n mynd i gyfer? Nadw. Does ti ffili even trade o villages? You're dead. Should ti'n update o fe? O, na, pan fi ffili fydd. Food. That's your hunger bars, a lot. O, fi sy'n bwyd. Mae'n cynno. Cynno ni angen. Ie, Mae da fi cloc. O, sy'n dod i bwrdd. Gall ni bydd rhaid, mae da fi loads blocs. Sy'n dod i bwrdd. Fi'n mynd i'r nether. Te? O break. Fi'n dod i ti nawr. Fi'n dod at Dim ti. nawr. Falle. Ochr Eves o'n. Nage. Ege. Sa'n i edrych yn thing. O ie, yn ti. Mae apples healthy time. Le mae glowstone. Sy'n mynd i nefer. Mae glowstone. Chwle. Y blocs sy'n meddwl. Blocs. Blocs. Blocks of what? Fe ti dechrau. Cymryd ti dechrau. Fi ti ar. Na, ie, fyna. Chwle ffredin o'r. Mandre. O, ie. Cawio yn y fideo. Yn i'n mynd i nefer. Wynes i mynd. Yn i'n mynd i nefer e. Lle di mynd sa'n mynd rhagor. Drwy dangerous. Actually, ti eisiau mynd i nefer next episode? Ie, falle. Neu... Am dyn nhw? Glowstone na. O, ti fod... O, fi meddwl ti gallu coffi fe heb coffi table. Meddwl. Peter gasgu coffi table. Meddwl. Ond wool ma fe falle. Fi'n neud paco. Ok, dwi fi gallu survive hwn! O,
dim ond twat yn y mynd na. My lucky day. Lucky day. O, Lucky. sa'n gallu crafftio fe? Oh, this is the best. Look, cow. Come Oh, you mean boy. Okay, mae'n mynd yn ôl, so ni'n mynd i batlo mobs. Os mae'n ti fewn yn bach, wedyn sorto ein ffito hynny. O, fi angen fy ffarmwr. Yn bach. Pan dwi'n Hmm? Mae'n ein an y bore. Ie, ni'n mynd i batlo mobs nawr. O, fi'n mynd i Wel, chi'n yn nhw. Ie. O, fi A mae angen... nhw sy'n barod, so. Fi mae'n jwmp off y roof. Fi'n cael healing potions. Lady. Fi'n cael healing potions. O, na'n ti hwn. Come on, sy'n nhw'n nhw'n. Okay. No. Ti'n sgwyd? O, ie. Ti'n sgwyd yn Ie, fi mewn to i fi. Mae'n mor confusing. O, fan hyn mae potions i. Mae da fi... Fi generation... Come on, samsyn ti'n barod, yn i jwmp Fire resistance. Right, fi ifyd fire resistance le. Pam sy'n ffair i gael? Fe bod ti wedi wacko fe. Aw. Ti'n jwmp off y roof dwi? Ie, cyrri. Ooh, go! Fi ffili gweld dim. A fi? Wel, go on. Spider, inty bitchy spider! Mae'n really dywyll. Sorry os mae'n really dywyll ar Northern, ond sy'n i ffili adre. O, ti'n mynd yn free blade na fi? Ca string. Fi eisiau bones. Well, arrows. Lots of spiders. Zombies. Ta fi gweld dim. Fi'n gweld dim, fi... O, nawr fi gallu gweld well. Na pan fi nhw'n ffili. Night vision. Night vision. Inty bitchy spider die. Oh, die. Lily got torches skeleton. Oh, you nearly. O, fi'n gweld yw ti. Loads of arrows. Faint o arrows sy'n ar Creeper! Sorry, Creeper. Creeper! A fi... Oh my god, we gotta blow up my flag. Skeleton. Sa'n blod lan yn waith? Fi angen... Fi'n gweld yn well na. Yeah, mae'n fwy dywyll hefyd. Villager, get out of here! Villager, get in! Cadw y creeper mewn mas y ffordd. Creeper, is gonna... Skeleton! Now take the blow up my flag. Creeper! O, ni angen sorto hwn yn y bore. Ni'n mynd i sorto hwn yn y bore. Yes, ni'n sy'n cael creeper na. Okay, ni'n mynd i sorto hwn yn y Os bore. gyda fi arw yn ti? Okay, good. Gyda fi loads o arrows na. So gallu eis y bore fi. Gyda fi cyfflen yn ni. Skeleton. Fi ti gweld. Enderman. Ti'n gweld beth? Na, fi ti gweld creeper. Dyma, Enderman. Oh, creeper. Oh, Fi'n gweld yw ti nawr. fi bod yn dead. Enderman, ti mewn. Fi llaw Enderman. Ti di llaw fe? Yeah. Oh my god, ti'n ffili credeg? Fi'n mynd mewn. Sa'n ddysgu o? Sickness. Fi'n mynd mewn. Regeneration. Dim ond unwaith fi wedi blo lan. Fi'n cawd o fi na fel rhaid fi marw. Yeah. Wow, skeleton. Oh, dos skeleton. Mae'n mynd i sef feigli. Ania. Creeper yn mynd i dod tu ôl fe, ie. Oh yes, creeper. O, sef i gweld. Cos cred at mewn. Sef i gweld. Yn blaen. Cred at mewn. Okay. Oh my god. Oh my god. Faint o arrows ges i? What else? Ges i 8. Cobaint o stwff o'n i anghyd yn fe? Oh my god. Ti Fi'n mas. Os ydy siarcol yn lle mynd ffig? Sy'n test fi chwle. Da fi checo. Ti'n mynd mas ar ôl... Thomas, dim ond How'd you go fast now? na ti? Stick. Creeper tu ôl fe, ie. Skeleton. Ti'n gwybod beth yna? O, mae'n creeper tu ôl yn un dy. Ie. Then they got torches. Da fi torches. Ond yn y fideo ma, fi angen mynd o creative. Ond so ni'n mynd i dangos eich skeleton. Ti'n mynd siarcol yn pob furnace.
Mae un mewn na'n barod gyda Un mewn fi. un ti. O, sef fi gweld dim. Gyda fe. Lle gyda'n gweld e? Hei. Ti'n gweld yn byd yn y byd? Na, mae'n gweld. Mae'n gweld. Ti'n gweld yn byd? Ti dal mas? Ha? Dal mas. Gyda. Fi eisiau mwy arall yn afon. O, helpai ti. Mae da fi un, i ti. Zombie. Helpai ti nawr. You're used to burn, zombie. In the day, aren't you? Used to burn. Oh yeah, can you high ground? O, wedi fell off. Not a good way to... Hey, ffrwy'n gweld yn? Enderman, I didn't look at it now. Ne, o fi fi'n llafau. Fi'n gwneud llafau Enderman. So, Enderman arall. Oh my don't god. look, don't look, don't look. Creeper. Oh, right, yes, fi'n llafau. Mae llafau dyn. Mae'n marw la fan hyn. Na fe dropo... Dim byd. Creeper, yfe? Skeleton. Oh, fi cael loads o arrows. Slammer. Dim 13. O, ti o dde. O'n i fel, oh my god, mae'n rhywbeth yn gysgu da'n arfer. Slammer. Skeleton. Na I llaw gyda skeleton. Villager. Zombie villager. Villager o dde. Maybe I'll turn into one. Oh, creeper tu ôl fi. Creeper. Na i llaw e. O, fyna. Ble ti wedi bod? Oh, cool. Na ni ffixo yn y bore. Na ni actually neud e. Fi'n gweld hyn. Fi'n mynd i fewn. Oh, chicken. Cooked chicken ar llaw. Tos fi'n gweld am y zombie villager yn dod nawr. Village. Na. Fo zombie na fyna, nid i byd. Oh, close the Enderman. Yes, mae'n gwybod cyn i fi cwsio. Tos, dyna ti fewn. O, skeleton. Aros i ti, byddai fi looting os o fi. Oh, da fi sword looting. Fysa fa. Okay, na ti e. Oh, na sword fi gyda looting. Na I cael sword sy'n gyda looting. Fysa da fi. Okay. Wow, mae da fi 16 arrow. O, da fi un. Doi. Nes i cael hwnna. Fi di un ddo. Aw. Fi di un ddo. So. Fi di un. Okay, beth mae de? Excited da fi na. Cannibals. Da fi enderpearls. Llamas ti nhw'n awr? Na, yn da fi enderpearls. O ie, nes i llawer enderman, ges i enderpearl. Go. Oh my god, ti'n lucky. Ti'n row ma'n dim na fi. Fi'n gwybod bod beth. Dyna i... Dyna i gwely. Right. Fi'n ffeder. Achos dwi'n ffixo popeth yn y bore. Dyna hwn. Nes o hwn i llaw skeletons. Chos mae'n good Dyna. sword. Dyna i gwely. La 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 la. Can I fix up? La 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 la. Okay. La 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 la. Ni wedi just fix up popeth, wedyn mi oedd just... O, Thomas, ti se cyto ahead i fideo? Na, ni just fix up popeth. Fi fel am y canti. Skeletons, loads skeletons falle. Those creepers. O, na i lladd nhw'n skeletons. Mae da fi looting sword right now. I llaw fe, mae da fi looting sword. Don't you dare! Annie did! Wow, ges i loads o gunpowder o blaen gyda looting sword. Wow, mae looting sword yn amazing. Yes, mae'n cydoi. Ti tri? Fi ges i 4 o creeper. Hello, how are you friendly? Lucia! Fi so... Fi se fermented a spider-eye. Oh, Fi arrows. Da fi 2 spider I eye. see me point. Arrow is it? Da fi un arrow. Da fi 2 spider eye. Mae'n lle eraill de? Oh my god. Go screen fi. O na, hwnna digwyddodd da fi. Oh, mae blocks i gyd wedi disappear. O, gwni, fan hyn. Da ti shovel? Na, pan dwi'n gofyn. Os, mae da ti. Ie, pan dwi'n gofyn. Os mae angen gafro bach o... O, sefyll. Mae'n ffain bod ti'n gwneud.
Okay, fi ddim wedi O, cael... allwn ni cael llanw fel lan i gael gole. Torches, neu beth. 2 egg. Efo 2 egg. Newn ni Ia, yn slime yn dod at y... Okay, so... Na'r bydyn. Fi ni sword sy'n gyda looting nawr. Right. Wow, fi cael loads o slime balls. XP. Oh, sorry. Sorry, Bill. Oh, sorry, Bill. He's really sorry. No. Oh my god. But fi yn level 21. Really? Yeah. I'm level 21. I'm level 8. Yeah. Fel, Sy'n mynd i nefer? falle. Yw camera dy lan? Ydy. Mae'n ddim sy'n fi. Okay. Ti sy'n mynd i nefer? Ie, gwne. Okay, ni mynd i nefer. Yeah. Okay, fi'n mynd i cael amber Gas. rubbish. Fi'n mynd i cael amber rubbish. A stwff. Na, ni mynd Neu ni cwrdd eich hun yn edrych. Enderman. Inside, don't look at it. Gyda un sy'n gyda... Oh god, where is he? Yn y wal. Okay. Isa'r un sy'n gyda fire spect. So No, well. first. Okay, ni mynd i nefer? Dwi'n profi sy'n rhaid loot fi. Fi dim ond... O, tros yn dwi arw i ti. Just still lan i nefer. O, dyna. Dyna lan i Cwrdd ti nefer. fe yn y bwyd. O, fi yn bwyd. Cake. Da fi bwyd. Thomas, gw ti? Doi. Wait. Da fi 2 bwyd. Thomas, cer mewn i nefer. Wait, yeah. A na i siwt o bilo. A fydd bobl mas. Na, mae fwy bobl mas. Na, it's just dyna. But dyna, i mynd. Let's not be a scary You car. go first. Ladies first. Yeah, so ti'n mynd i mynd, that's it. Just want to see what's there. I'm scared. Whoa, ghost! Oh, fi'n one fi'n ei ddweud yna. Fi'n tama. A sy'n ydych salty. Wow, fi'n gwybod Wyt ti gast? Fi'n cael gast. Pigman. Byd o wacan o, byd o wacan o. Mae creeper yma. O na, fi sy'n gweld. Magma Cube. Ie, fi sy'n gweld. Ah! Mae hei bach Magma Cube yn attack o dir, hei tiny. Mae heina even yn attack o O, dir. yes, ges i magma. Cream. Cream. O, mae hei bach yn attack o dir. Dim fel slime. Wow, pigman. Wow. Wow, fireball. Ow! Ah. Dead. Oh, God, she made that red. Too much stuff. Ah. What? Oh my So God. too much of me. Too much for me. Oh, I'm going then. Ow. Oh no! What is the mask? Da fi flint. Nagos. Oh, he's the cover. What's that different? Fire charges. Beth sy'n gyda fire charges? Beth sy'n rhoi fire charges i ti? Na. Beth sy'n rhoi fire charges i ti? Sa'n gwybod. Edrych ar arno Minecraft book. Wait, hang on. Okay, ni yn mynd i skipo head i'r fideo achos ni'n stuck yn y never. So, ni mynd i skipo. Wedyn, unwaith yn ôl, nawn ni... Benni... Wow! Ni ddim di gweld nhw. Wel, ni just about wedi benni... Okay, ni di benni fideo. Ie, mae fideo bod y benni nawr, so... Pwy comments... Comments... Mae'n siarad yn mynd yn gytre. Nawn ni gweld. Na, mae da fi idea. Dim safio fe. Na, mae da fi better idea. Okay, cael gas ti siwtio fe. Na, ta-ta guys. Ni angen mynd nawr. Ta-da. Cadw mal, signing off right now. In the never. Fi'n gwybod sy'n mynd i gael e. Bye! Ta-ta, ta-ta! Ta! Oh, fi'n gwybod sy'n hela fire charges. Be? Gas. Gas tier. Un. Yeah. Ta-ta! Ni mynd i benni fynd yna. Ta-ta! Okay, ni nôl. Ni ffrind gwybod o. Gas. Siwtio fe nôl. Do. Weles i ti ddylem ni neud. Gas, yeah.
Okay. Hei, ti'n mynd yn quick. Ni'n mynd nôl. Yes, ni nôl! Ni nôl! A na'r unig peth ges i oedd mag cyfachu. Sa'n meddwl ges i gas ti? Ges i gas ti? Ti eisiau pigo'r arwydd nhw'na? Na. End o'r fideo nawr. Fi mynd i sign off nawr. Ta-ta. Bye-bye. Ta-ta. Gwelwch chi wedyn. Ta-ta.